Hóbora hóbori Arkanor current situation or uore báfa sinta gorédde báindor beci cúkuriya. Yiántun hoddin óite hóbora hóbori to onora to kúb bála gorí foóra. Gorónot asé de maa bóinaindor hálot hoddúr foijjonto soler hoddé yián. Gelde raitta lóti Busidong to dui din age fúraiyé de onora fúinno, manúic honnúa hoçé lólanot hísab uddá nái. Yá baade yó Mongdur hálot gelde raitta lóti Sailmail hálot ó hóraf. Ikká uttore kessú fara asé de Bakka Buna, endilla Hoilla ba fara híinore uçí zaito hoiyé, endilla Háñri fara, endilla hodún hóbor. Yá baade yó Mongdur townor mazé Mog bagi ól eçé gottú, cúdu Addiyar héçe gottú, eçé gottú Sailmail héçe gottú, sairó eçé gottú asé, zab der buli hoiyé aró hóbor hodún, hodún aiyér. Endilla hodún hóbor loiyóre asé. Onora muntun kessú diyar hotá hoibálla buli Rohingya scholar or torfóttu fura koumore kessú message dibálla buli ailam. Allah beggúnore buzibálla toufik douk, hálotor takaza kúb háraf. Foila cúrur mazé Rohingya koumor toiyari. Rohingya koumote toiyari goijjé buli hoi aró maa bóinore message ókkol diyé yar age. Añára toiyari así, añára difa así, endilla endilla hodún message ókkol far der asé. Yá baade yó aijja foijjonto honó ekkán border foijjonto kaiyem gorí no fari. Border foijjonto añára kaiyem gorí no fari, rái no fari. Yá baade yó aijja foijjonto Busidongor elaka, Mongdur elaka añára rái no fari. Te añára goijjí ki? Añára toiyari hoçé? Añárar báiyain, añára goijjí ki? Añára gorír ki? Allar waste ekkána gorí mor báiyain. Onora ekkána gorí Arkanor uzu kiyal gorí só, social media mazé onora hotá hoi hoi no táikko. Ebbáire ebbáiye tohím gorat no táikko, ebbáire ebbáiye sañsi sañsi no táikko. Onora añára goijjí ki, añára gorír ki, yián ekkána onora báfi só. Añára etókkal baade yó, añára 2012 baade yó, añára de asé difa mozbut goijjí, en ekkán báiyainde hotá tará hoiyé. Añára self defense gorír, hé en ekkán hoiyé. Añára age lóti así, yá yó así, hé en hoiyé. Iín beggún hoi baade yó, aijja foijjonto añára kessúka koumore dahái no farir. Añárar maa bóinain ín folana farar, ín folana farar, iye soñille, dosona farar, ín dosona farar, iye soñille, endilla ekkán añára koumore message di faijjí né, mor báiyain. Allahu Akbar. Aijja foijjonto bana ki fúnidde? Mogor hóbor. Moge zala diyé, Moge fura diyé, Moge maijjé, Moge dóijje, Moge haitté, military lorar, military boinné, military zasé átiyar der, military zasé ón gorér, hoto dhilla hotá añára fúnidde. Añárar fara, añára sóli faijjí, folana farar mazé añára goilto no di, folana farar mazé añára kabu goijjí, folana farar mazé military ái no fare, Mog ái no fare, añára giddi dóijji, añára zasé maa bóinore basaiyí, añára maa bóinore zena gorédde tinnúa Mog mari félaiyí, fañssúa Borma hókumot mari félaiyí, añára ki goijjí? Añára e foijjonto koumore ekkán message kiyólla fúnai no farir? Iín ki Allar hókum endilla de né? Añárar ki gozob nazil óiye de né? Allahu Akbar. Bana Mogor hóbor, bana Mogor hóbor. Lanatullah alal kazibin. Wallahi, kazzab ókkol beggún añára. Añára bana Mogor hóbor loiyóre duñra duñrit. Añára aijja zasé añárar báiyaindor hóbor, añárar self defense or hóbor, añárar zasé mujahid ókkolor hóbor. Hó, añára ki gorí faijjí, añára ki dahái faijjí, añára ki message di farir? Aijja binna foijjonto añára ki message di farir? Añára folana fara gan zasé giddi dóri roiyé, añárar zasé Mog ó aní farer, Borma ó aní farer, añárar maa bóinore loi zai no farer, añárar maa bóinore kessú gorí no farer, añára e message di farir né? Ó Rohingya báiyain, ó Rohingya mozlum báiyain, ó Rohingyar self defense ola, ó Rohingyar aijja foijjonto asé maa bóinor ijjotolla buli tíyaiyé de báiyain. Añára e message kiyólla koumore di no farir? Iín ki añárar ki Allar gozob óiye de né? Añára message di no farir de mani ki? Añárar báiyainde modot goille, añárar báiyainde tarare kiyal goille, añárar báiyainde tarare support goille, añárar báiyainde asé beggúne tarare saájjo modot gorédde óile, añára beggúne gorídde óile, añára beggún gorí faridde óile, añárattú zasé solo saman asé de óile, añárar báiyain zasé self defense olla asé de óile, añára kessú kiyólla dahái no farir, koumore ki message kiyólla di no farir? Aijja foijjonto Mongdu Mog, añára to bout din óite onora fúnor, onora to Moge larái gorér, Moge larái gorér, Moge zasé ekkán ekkán kobza gorí aiyér. Edún beggún fúni baade yó Mongdu Arkanan uddar ái no farir. Busidong ar elakar dórai no farir. Mongdu town dórai no farir, Busidong town dórai no farir. Moge aiyóre bana de asé añáráre zulum gorér. Aró añárar kessú báiyain age age de asé añáráre zimmadar ókkole lekálikir mazé, endilla hoóar mazé hoiyé de ki, mani añáráttu Bormáre laoron, Bormáre loora di tarare sát don. Bormáre añáráttu de asé loora foribó, Bormá loorai baade añárar ham óibo. Accá, Bormá loorar de né Ruáingga loorar de ehón? Ehón Mogor hálot, Bormá loorar de né Ruáingga loorar de, onorá báfi só. Onorá Mog Bormá dunúzone Ruáingga gínoré dabaibolla buli kucíc gorédde. E foijjonto tarár plan furuganor mazé añárar báiyainde honíkka tái di dóna fare de endilla hálot óiye. Ar Mog Bormá loiyaré de asé juddó jahad goríbolla buli onoráttu ki toiyari asé? Hoóñttu loti de fúnor, aijja hodin óiye fúnodde, aijja ho mac óiye fúnodde. Moge Arkanor mazé larái gorér, Moge de asé Arkan azad goríbo, Moge Arkan loibo, Moge Arkanor mazé e de asé elan goríbo, hoóñttu loti fúnodde. Aijja héeñttu loti fúni baade yó Ruáingga koumor toiyari ki? Afosor mazé maramari, goçagoçi. Tuáñrar uçánor mazé eddin nuaibó buli tuáñra tháijjo de malla. Añára self defense banar nam dile, añárar de asé Arkan nan táibo, añáralla Mongdu Busidong táibo, héen buijjó de malla. Aijja onorá sinta báfana gorónne? Aijja Moge ki gorér, onorá sinta báfana gorónne? Allahu Akbar. Ruáingga koumor toiyari hoçé, Ruáingga koumor bái boinain hoçé. Iín hodún duniyair mazé koumoré honókka de añára message di no faridde, iín hodún añárar uore Allar laánot buli buza foribó de héen no niya. Allahu Akbar. Buzír Allar hókum no ódde eri, lekin añárar toiyari hoçé, añárar alem ulamar dua hoçé, añára de asé endilla gorí át tuli rati din dua gorídde hín hoçé. Hó.